Uuma pisiniarfiup atia takuinnarlugu suut tuniniarneraat nalunanngilaq. Imami nuersaaneq. Siullermik soorlu inersimasuunerusaraluarami massakkut inuusuttut aamma nuersaasartorujussuanngorparput. Umimmaat qiviui atorlugit nuersaaneq atugaasorujussuanngornikuuvoq. Facebookimi aamma umimmaat qiviuinik nuersaaneq pillugu immikkut quppernaqarpoq. Taamaammat qiviut tusaamaneqarnerat nunatsinniinnaanngitsoq nunanili allani aamma tusaamaneqartorujussuuvoq. Tusaamaneqarnerat annertusiartoraluartoq umimmaat amii pissarsiaruminaallinerisa kingorna pisiniat pissaqartinniarneri ajornarsiartorpoq. Uani ilisivimmiittarnikuupput umimmaat qiviui pisiassaatigut. Massakkut nungutsiveqqavugut. Siornatigut umimmaat amii 1000-it tungaanut pisiarineqartarallarmata nuersagassanik nunguutineq ajorput. Siullermik peqartuaannavittarnikuuvugut massakkut nuersagassaatigut ikippallaarput ullut tamaasa imaqartuaannarnissaanut. Umimmaat amii pisiarineqartartut akitsornerisigut qiviut tuniniarneqartartut akitsorput. Pissarsiariuminaallillutillu umimmaat amiata ataatsimik pissarsiarisartagarput killeqarami. Taamaalilluni akii qaffapput. Akitseraluartut innuttaasimmat qanoq itigiva? Aallaqqaammut akitsoqqaarmata soorunami tupaallalaarput. Kisianni paasisinnaavaat sooq akii qaffanneqarnersut aamma nammineerlutik malugisinnaagamikku, siullermatulli annertutigisunik pissarsisinnaajunnaaqqallutik. Taavalu pisisinnaanera killeqalerluni ilaatigut nuersagassaataaruttaratta. Nuersagassaq ataaseq 25 koruunimik qiviunit akitsorneqarpoq. Umimmaat qiviui atorlugit nuersakkat akii qaffaraluartut pisisartut suli soqutiginninnerat annertuvoq. Uku poncho akii nikipput anginerit, talitaqanngitsut. Umimmaat amiata akia qaffannerata kingorna aamma akii allanngorput. Kisianni suli aamma pisiarineqartarput akitsoraluartut.